ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯅꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ಲಾಯಿರಬ ಇಮುಂಗ್ ಕಯಾ ಅಮಸ್ತು ಲೈರಮ್ಮಿ. ಲಾಯಿರಬ ಇಮುಂಗ್ಸಿಂಗ್ ಅಸಿಗಿ ಮನುಂಗ್ದ ಲುಖ್ರಾಬಿ ತೆಂಬಿಸು ಅಮನಿ. ಮಲ್ಲಬ ಯುಮ್ ಅದುದ ತೆಂಬಿಗ ಮಹಾಕಿ ಮಚಾನುಪಿ ಲೈಸಾಬಿ ಸಖ್ಹೆನ್ಬಿಗನ ಯಾಮ್ನ ವಾನೆ ಹಿಂಜರಿ. ತೆಂಬಿ ಹೌಜಿಕ್ ಫಾವ್ಬಗಿದಿ ಥಬಕ್ ಸೂಬ ngamli ಅದುಗ ಸಖ್ಹೆನ್ಬಿನ ಖುಲ್ ಅದುಮಗಿ ಸನ್ಬು ಮಹಾಕ್ನ ನುಮಿತ್ ಖುದಿಂಗಿ ಸೆಲಮ್ಮಿ ಅದುಗ ಸೆಲ್ ತಾಲಮ್ಮಿ. ಸಖ್ಹೆನ್ಬಿನ ಹೈಜೈ ಐನ ಸೆನಬ ಸನ್ಸಿಂಗ್ಸೆ ಒಂಥೋಕ್ನ ngangnaba wakri. Numit tarabadi masana khangna mayumda hanjingane haiba khangjadene. Nakhoida senabada aise warabani waraba. Numit chu tasinkre tawrisi. Imana ai halakte haiduna ngairamlagani. He sansing horen karigumba imana thengi haiduna aingonda hek nganglaklaba. Hayeng nakhoiba aina muk phugadoini. Nakhoina wakhal tarabadi asiyongna aina waram loidabani. Sakhenbina sansing adubu magi makonda loina hoijilammi. Aroiba hoijinba aduda mahakna asumna hai. Ho tada! Tadagi san angobi se onthokna maching thikri. Maada sena nabuhatnabada ise awaba ama oirabani. Hayeng selfie bakanda sunaba pigadabani ko. Leite nungde kaina haibagi yaroi. Ho tada! Sanse sangolda hoijilamabane. Thaurina punjil hauro. Yumda imana ai halakte haiduna wathoklamlani. Somdana tembina sakhum maduda chak thongba haugatli. Machilladuda soli. Ichanupidubu haujik phauba halaktene tawrise. Numitna tadringai. Nganna halau haina hanjin hairabani. Ado yadeba. Aina phana ngangi. Adubu mana hekta laude. Aigi amata pokjabi ichanupi sibu. Mama aina karamna ngangnarasige. Wa dawrida ko ai. Tanja asida mapaldagi machanupi na kaurai. Ima! Hoi ima! Ai hale Machanupina kaubagi khonjel aduba taraduna mapalda thuna thoi. Machanupina dari aduda phamduna leiriba adubu uraduna hangi. Sakhenbiya kaidore thengna halaklibadi. Sakhenbina khummi. Aina senaba sanchingdo lam yamni heli. Numit tadringaida mayumda kagani haiba khangde. Makhoi sing adubu makhoi gi makol sing aduda hoijina buhatnabada thengkribani. Adubu haibani nangbu khara ngana hoijinba kaidogi. Nupi nangna asumna amamba matamda yumda hanjilakpasya imagi thamoina nungaiti. Nangsi onthokna wakhal taadida ko. Ima ai nupi oiraga kaidorage. Madugidi karisu khanbigano. Nachana mom aingonda kananasu karisu tawba ngamloi. Hai adumna haiganu ne nangbo. Imana nangonda haigadabadi nang asi nupini. Kaunu asitani. Hoi ba ai loina khangi kaidorage. Aikhoi mana ngangningkhiba sinabako ngangda yaribro nangnaga khara pangle adugi sumathakta yumsida imai cha khaktani leiriba kariguma nangna aswe ngam thoklo maduda wagadoriba se ai ithantani madu khangna chalo phare nakhong na khutto pukhri da chattuna hamdokloro aduga imungda changlo ma aikhoi gi numidangi chakpu thongkhrabro haujikta thongge haina tawramlibani nangna muk halakpa sida amuk mapalda thoklaklaba icha chaklamlamlagani ima thuna thonglake adu ima inchang ahawba thongsiko ahawba chadaba koiri chaksu yamna lamleba hoi Sakhenbi hawgattuna pukhri romda chatki tembi so imungda changlai chakhum maduda changlaktuna phamthai mahaki wakhalda khalli aina di leitabanina ingkholda palamba hangamana kharasi hekta thongjilage haina tawbani aigi ichanupi asinadi ahawba inchang chaningi haina hairi aibo sumak hangama sibu thongba tararidra horen ichana haute chaningde haina hairaklabadi kamdauba aigi amata pokchabi ichanupi se maraibak onthokna su thikrabani mahaki mapaduna haujik su hinglamba oirabadi
ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯂꯤꯒꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯔꯥꯇꯕꯨ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯍꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯤꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤ ꯐꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯪꯒꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯗꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯈꯣꯝ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯊꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯆꯠꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ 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 ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅꯦ ꯍꯩꯃ ꯍꯩꯃ
Masiga ngawisi onthokna lam henkredako. Haine he, somda chatlo hairaga masi. Makhoi singse onthokna ngangna saknaba wakraba. Lamni heliba. Amuksu phusu phuningde tawbani ne. Nungaitena tawbani. Aina phubidaba sida lam yamni heline na khwai. Sakhenbina sanching adubo hoi duna napi yamna hauba mafam amada napi pijarami. Aduda hauriba hauba napi singdo chajau haibanine na khoiba. Apang singshidi. Hayang aubi, maduda hauriba singdo loina chathoko. Nakhoi miyam aduda dum layuko. Majiga matalengano. Madudagi chathoklamgano. Nakhoi miyam senabada ise yamna warabani. Ai ngihakta dum pothakige. Asi haiduna urum langba ukhamagi makhada changsinduna phamtharami. Aduga pothai. Nangsa marak asida phauba yaba phaururaga urum asida changsinduna phambasidi yam nungai he. Kanamta su leiba udi tawrisi. Hoida. Kananabu leiriba sansing ase huranbigani haibage. Ngayakta dum pothaki. Chingyagi manaka oibana nungshitnaga liri shitbani. Nungai yam nungai. Asumna ukhaduda ngayhak patharami. Tanja aduda chingkhong lomdagi nupa mayamna kanna chenthoraklami. Makhutta nambo macha mapaiduna kanna chenthorakliba nupa adubu ubada Sakhenbina mabukningda khalli. Kanana nupa sibo nambo masu kanna yali aduga kanna su cheli. Huran babu oiribra. Natragana langphai halakpada sa kaina katanarakliba chatlo. Onthokna kanna su cheli haiwani. Mamit aduna adumak nupa duda yengduna leiri. Somdana huranba nupaduna sana lupa yawba khawadu buchetna paiduna chingkhong adomdagi kanna chenthorakli. Chena mahakna khalli. Rajkumarna ibu tanarakli. Mahakna ibu sagol thauduna tanarakli. Aigi thawai ase hingnaba kanna chenkidaba yadi. Mafam asi matangga lanthoklabadi irai lairadabani. Kamdogani. Nakong asina tarakliba sagolna khongbagi makhol asisu sum nakshile. Aibu chenthokpa nangdau sumandre tawrisi. Kadaidano mafam chaba amada lumdrabadi yaroi tawri. Mihol asisu chongmana yadre tawrisi. Huranba nupaduna mamaidu laithokduna tungda amuk yengi. Yodi yausilaktriba mali mahakisi. Ai kadomda haijenduna lotkani. Huranba nupasina karamba maikairomda lotchige haina mamitna koyeng lammi. Akutpa mafam ama lairiba kom macha adomda phan chongthakirami. Kom asida pakthaduna oina lotlagi. Mashina pharani. Kana amatana su uraroi. Kom aduda phan chongthaduna pakthaduna lotlammi. Ukhada phamliba Sakhenbinadi nupaduna lotkhiba mafamdu uhaurami. Masigi nupasi huranba nupas oidana oiramganida. Yamna kanna chelaklaga kom asida phan chongthaduna lotkrenese. Mahaki matungda kanana butanarakpa chatno. Asi haiduna chingkhonggi lambi adomda amuk mangak thangatuna yengi. Chinggi lambi adudani ningthaugi macha Rajkumar amana sagol kanna thauduna laklami. Mahaki mamit aduna koyeng yengduna huranba nupadubu thiri. Kadomda chenkre mudugi huranba nupado. Kayada ngamliba nupanu yengmani. Konungda minay oiduna thabak suba saramlaga sanalik singba huranduna pokiba khangoidraduna. Nangbu hek phangbaga tap taba makai phudeke. Rajkumar aduna huranba nupadubu thiri. Wafam asi mahakna kona tarakpani. Pau asi hek tabaga huranbagi matungda inarakpani. Mahakna asum sagol adubu thawdoklakpana jingyagi nakalda leiba lampak aduda san mayam ama leiriba adu urami. Shan mayam nini masida leiriba side. Onthokna yamkreda. Makhoi sing asigi marakta huranba duna lumduna lolpra haibadu yengi. Mahakto karisu yamna lapna chelamkiroi. Swaida anakpasida soidana leiramgani. Rajkumar aduna sagoldagi kumthaduna huranba nupaduna san marak aduda lumbra lotpra haiduna pakthaduna yenglammi. Leiba udinese kadomda lotpa chano. Makhatana mahakna yengli. Somdana ko manungda pakthaduna leiriba huranba nupaduna mangak khazik haigattuna yenglubada Rajkumarna mahakpu thiribada urami. Mushigi Rajkumar asina aibu thiduna leirenese. Kokhankhrabasu yabasida. Aina sana lupa khara khazik asidang huranba shibu kayamuk yamna kai haibage. Onthokna phattidako. Ai lumpham thokpa lumkhige. Huranba asina amuk pakthaduna lumlammi. Ukha makhaduda phamliba Sakhenbina Rajkumar adubu uraduna khalli. Karino masigi Rajkumar asina tawribasiba.
ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅꯒ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯁ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯍꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯛꯅꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯇꯥꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯛꯏ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ! ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ! ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯇꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯐꯨꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯖꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯁꯨ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯡꯒ ꯁꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕꯤꯅꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯄꯤ꯫ ꯁꯤ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯤ, ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯈꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ? ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦꯕꯨ꯫ ꯐꯖꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯗꯣꯏꯅꯣ?
Makhutta sibiramba khudop adubu yengduna amuk haijay. Sanagi khudop adusu mahakna sibiramba. Karino ngasigi mataw asiba? Tanja aduda san ama khonglaklammi. Sakhenbi wakhaladu makhatana khantharuba tawdana sanching adubu yumlomda hoigatpa haurammi. Hoi tawsing, yumda hanarasiko. Khara nganna yumda hanjinaro. Chalo yumlomda. Masigi angawbise chatlo hairaga. Uray paray tawduna amuk lairine. Hay chalo. Makhutta paiba chay aduna sanching adubu hoi duna mayumlomda chatlammi. Mamsilaklaba matam aduda Tembina dari aduda phamduna machanupina halakpabu ngairi. Aina nganna yumda halo haibase. Mahakna sungya hek yadabani. Mama aigi thamoise onthokna wahalle. Mamsilaklaba matam asi phawbe hek halakte haiwani. Mamit aduna thongalomda yenglammi. Tembi laikai aduda yamna pidone hingba oibana machasibu yamna sekshina senajai. Karigumba ama hek soikhibada Laikai miyamna soidana ngangna saknabigani haiba mahakna khangi. Ngaihak lairaba matungda thongala aduda machanupina haiduna changlaklibadu urammi. Sakhenbina changlaktuna mamana phamliba adubu yengduna hai. Ima kari tawre phamduna lairibaduna hakchang nungaitabra? Tembina nang ngairibani law shira phamo law. Kona phamlage khongkhuchi hana hamdoklukhige. Hai kona hamu. Imaga wari sana kisi sida phamu. Sakhenbi mamagi hanaga manadaba mawong asida makhong thangbadu chap lepi. Tembi na makha tari. Mamdringai da nganna yumda halo haibasi nangna sungya yadriba asibu karigino. Aina phajana haibada yadrabanina hayeng haibu numit asidagi chingda sanshen ba chatba yararoi na hak. Aina hairibasini chatba sungya yararoi. Ima karino haibiribaduba adumna haibigano. Aina nangonda kayarak hana haikraba natro. Nangna nama aibu lukrabini haiduna. Aina haibu wabu indaba natra. Sidagidi yengo. Aina kaidawrake haibadu yengo. Ima, nachabu nungsibiyone ima. Sakhenbi, mahaki mamasi tasingna saure haiba khangjari. Aduna wa amuk khumningludri. Tembi na sauna machabu yengduna nganglingai asida. Mahaki mamit aduna machanupigi makhut khuchaduda shiriba. Sanagi khudop adubu hek ururami. Madubu ubada hena sauba pokladuna hanglai. Nakhut khuchada shiriba sanagi khudop aduna kadaidagino. Kadaidagi huraluduna nangna shibano. Hai, migi mapot huralubre nangise. Nang asibu karamda waraklasige. Shengna hayo. Kaya lam helibu machano yengone se. Sakhenbi ngasai makai makhutta Rajkumar aduna sikiba khudop adubu lauthokpata singna kaurure. Aduna siduna adumak mayumda halaklami. Mamana hangliba wafam adubu karamna khumgadabano haiba maha khangdre. Tembina amukastu hanglai. Nangbu naron thoktabra. Shingna hayo. Khudop adu kadaidagino. Nangna namit khudingi sanchen bane haiduna chatliba adubu migi mapot maran huran bo ina chatlibran he. Napa yaudana yoi haiduna. Nangna ibu thausadribra. Nangna tawriba mataw asibu karino. Sakhenbina tapna khumjai. Imagi asawbada amukta phathabiko. Nacha ai asengbada haijagi. Nacha ai huranbi natiye. Asi hairaga ngasai chingyada oikiba thaudoksing adubu loina liduna tamlammi aduga makha tari. Nacha aina haijaribase asengba wafamni. Ima masibu thazabi. Nangna uroi khangloi haiduna aingonda na chinthiba natra. Pidat padat pi macha nanggombi amada leibak amagi macha nupa Rajkumarna sanagi khudop sibirami hairaga aina hekta thazagadra. Ai asibu nangna apangba mini haina khanbra. Ai asi nangbu poklibi namani ne nama. Ima nacha ibu thazabi driba karigino. Nacha aina haijariba wafam bumbase achumba ngaktani. Kapsinnaragano nasak adu yeningde imungda thuna changkro. Sakhenbidu imungda thuna changkhirami. Tembina mathanta mabukningda solhawi. Mapa yaudana yokpa machanabu kayang wayong chagani. Aigi ichase haujikti mama aigi phamda phau oidaba wa nganglaba. Asumna tawrakani haibadi nongmata phau khaludeko. Ningham khidreda. Tembisu wakhaladu nungaitana imungda changkhirami. Mathangi namitni Tembina machanupibu yengduna hai. Aina hairiba wafam asida nangna usit thaoidraduna chingyada amuk chatlamba tarabadi aibu phatte haigano.
Nangbu yum masidagi tanthokadabani khango. Yum sida lengdana leiramu. Ai kaithelda chatle. Tembi chatkre. Sakhenbina mahaki phamung aduda tasinduna phamli. Mahakna khalli. Aigi imasina handak marak aingonda ngangli saklibasing asibu kari karino. Mamangda amukda ngangkhidriba ngaktani. Macha aina haijaba wafam asibu thajadraduna lauribra. Sakhenbisu mathwai nungai jaramde. Phamung aduda mathanta phamduna leiri. Mahaki mamana mangoda halage. Mahaki mamana mangonda yamna kanna wa hairamba aduna maram oiraga mamagi mayokta sanchenba chatlubasu ngamdre. Phare imana yadaba thabak ase ai tawraroige. Yumsida adumak ai leirage. Sakhenbina amuk mon makhada thamliba khudok adubo amuk urami. Aidi kawedana ngasi ase Rajkumar do lampak aduda lakani hairambani. Mahakna lakpaduda mahakna piramba sanagi khudok asi supithokhi ge tawbani. Mafam aduda chatrabanina aidi karam tawni. Khudok asi karamna mafamda amuk pithokani. Khudok adugi maramda Sakhenbi wakhal khanjinba hawi. Hoida hayeng tungda thengnaba kanda pirage. Ngasigide chatlaroige. Somdana Chingyagi lampak adudani. Lampak aduda sansing adudi machinjak chaduna leiri. Mafam aduda sanchenba nupa amasu leiri. Tanjaduda mafam aduda Rajkumar pakhang adusu mahaki sagol adubu thauduna laklammi. Sagol adu khamduna kumthai. Mahakti mayumdagi yamna harau-harauna lakjabani. Ngarangi masuk phajabi Sakhenbi do. Mahakpu unagani khanbada aigi thamoise yamna harawi. Phajabani ko mahaki masak do. Kadaida leiba chatno mahakpo. Rajkumar na Sakhenbi bu leiba ubra haina koyeng yenglammi. Adubu uba phanglamdi. Udini ngarangaina aduk phajana ngasi ase ai lakani haina hairamlibado kawba chatla. Thaoina laktriba oiridra. Rajkumar na sanchenpham aduda leiba nupadugi manakta sangshinduna hanglammi. Karigumba wa amata hangjage. Kari wano hekta hangbiyo. Masida nahan makai sanchenba Sakhenbi leisabidubu ngasi laktrabra. Laktri. Maram karigini haibage. Mahaki mamana ngarangse khudop ama mahakna huralai haiduna yamna chebira male. Aduna sanchenba sibu sudo khalage haina hairi. Aduna aina oina ngasidagi sanche amuk shenbani. Wafam asibu tabada Rajkumar na mathanta sonjai. Mahakna huranba sunatana. Aina nungshiduna mangonda piramlaga. Phare. Mahaki yumda oina ai hekta chatlurage. Amuk mahakna hangi. Mahaki yum asibu kadomda oibigadoino. Nupa aduna Sakhenbigi mayum adubu tai. Rajkumar do mahaki sagol adubu tongkhattuna thuna yangna thauduna Sakhenbigi mayum tamna laklammi. Asumna lakpana yum adu yawrammi. Ngasai nupa aduna taglakkiba yumdo masi soidana oiramgani. Hekta changshilagi. Asi khanduna changshilami sumanga aduda leptuna kawi. Yum sibu mi kana leibage. Mahakna asumna kawbagi khonjelasi imungda leiribi Sakhenbina tarammi. Kanano ni mapalda lakliba mi asiba. Asi khanduna phamungdagi haugattuna mapalda thoklammi. Mamit aduna yingthokluba matamda ngarangi numitta thengnakiba Rajkumar aduna leptuna leiramliba adu uri. Madubu ubada mahaki thamoida langtaknaba ama phauri. Rajkumar na hangi. Kaidore lampakta laktrabadi. Aina lau haikibadu nangbu kaurabro. Phida thasage lengkhatpiro. Sakhenbina mangol aduda phida thai. Rajkumar na phammi aduga hai. Nangna laktrabaduda aina oina hekta nangi khongul liraklabani. Aibu lanasu khangano. Ibong amukta leibiram khoko. Asi haiduna Sakhenbini imungda changduna sanagi khudop adubu lauthokduna mapada puthorei. Aduga Rajkumar da pi. Ibong se khudop se bobiko. Aidi nangi khudop asi lawba lakpa sunatana. Nangi thamoibani aina lawba lakliba sidi. Rajkumar ki wafam asida Sakhenbi do khumpham khangjadi. Makhoi ani ngai hagwari sanai madugi tongda Rajkumar na hairei. Ngastigi numit asida aina nangbu puduna aigi konungda chatladabani. Nangna ngamloi haina haibigano. Akkari wano aidi Lairabi lokhrabigi machani madu ngamjaroi. Aingonda adumna haibigano. Nangi sa ibu chingnaribra. Ima halakpa ngaikhige. Imagi mafamda haijaduna nangbu puduna chatke.
Sakhenbina yaba ngamloi haina kanna haijai, adubu Rajkumarna kanna yade. Phamduna ngaiduna adumak lairami. Sakhenbidi mahaki thamoidu laitafam khangdre. Numidang wairamgi matamni. Tembisu kaithialdagi kumlai. Thongal aduda sagol amana punduna lairibadu urami. Kana lakpa jatnone sagol khamliba asina. Haina mayumlomda changlai. Mangol aduda masananba nupa maphamduna lairibadu urami. Tembina changshinduna hangi. Ibunga kana wairabano? Ima, ai Rajkumarni. Rajkumarni hairakpaduda mathamoida mahaki machanupina ngarang haikiba wafam adubu ningsingduna jingnaba phaurammi. Rajkumarna mamagi maphamda wafam pumba loina tamlammi aduga makha taaduna hai. Ima, ai Sakhenbibu yamna nusi. Sakhenbise aigi oijarage. Mahakpu konongda puduna nungaina thamjage. Ima, masi matang imana harau na yabiyu. Ibunga, aigi ichanupi sidi mama lukhrabi aina pupang sudana nauyok jabani. Ibungona aigi ichanupi da khalliba wakhaldu onari. Ima, madugidi nacha ai karisu khanba laijade. Thamoi singna nungsiba asina maruni. Amukta yabiyune ima. Rajkumarna asumna kanna haijaba sida tembidu kari haina khumgadabano khangjade. Wafam aduda mama macha anidu kupna watanaje. Kona thangda asumna hairi. Phare, maraibak thirabi ichase. Pokpadagi nungaiba karino haiba khangjaraktrabani. Ibungona mahakbu luna chana tawbiyuko. Ichagidamak matik chaba pambom tingduna lepigadaba misak amabu imana khaurangna ngaiduna lairambani. Adubu ibungona oiramle. Ima yari. Aigi ichabu pukro. Sakhenbi wa karisu haidi. Mamana hairibu wafam aduda inkragi khalami. Makhoi anina mamabu khurumduna thoklakli. Rajkumarna Sakhenbibu sagol mathakta thangat pirami. Sagol adubu thauduna makhoi anido mayum konong damna chatkirami. Wabana masaruk oijaraklabi Sakhenbidu nongdamba mahakna chanbiduna Rajkumargi nupi oiba phangjaki. Nungairaba konong aduda mahak mapuroibagi marum thupna nungai yaifana laikirami.